Sur le cheval. Vous avez vu que tout est installé pour la seconde partie. Donc évidemment, je ne vais rien déranger de ce qui est prévu. Vous reconnaissez le sourire de Pierre Espervé sur le tabouret du piano. Alors, je vais parler de nos deux invités de ce soir, qui auraient, si l'on était exhaustif, qui auraient un CV de 15 pages chacune, qui m'en ont fait une page chacune, avec pas mal de blanc, même en allant à la ligne, et en disant non mais attends, tu vas pas dire tout ça, hein, tu raccourcis. Hein. Bon, c'est vrai que j'ai l'habitude de Twitter, mais enfin quand même une biographie complète en 140 signes, c'est pas donné à tout le monde. Bien que maintenant, comme prof de Twitter, nous avons quand même la première. J'ai même pas besoin de terminer la phrase. Oui, c'est un peu comme, vous savez, comme pendant 5 ans, il suffisait d'arriver en disant... Et voilà, il y avait tout le monde riait, c'était pratique, et là aussi, on a compris, n'est-ce pas? Je fais tweet, tweet. Alors, je signale que Larry a changé de look. Larry, c'est le petit oiseau bleu qui représente Twitter. Et il a changé de look, il n'a plus une plume rebelle, et une plume bien sage, par contre, les ailes sont mieux dessinées. Moi, ils en foutaient bien. Enfin, bref. Revenons donc à nos deux oiseaux qui vont se poser donc sur, notamment pour celle qui fait de la guitare, sur cette chaise ici. Bernadette Nicolas. Alors elle est guitariste, compositrice et interprète, ça nous le savons. Ce que nous savons moins, c'est qu'elle fait de l'enseignement. Alors en cours, en animation scolaire et en série de conférences, et bien entendu des récitals et de la composition, notamment spécialisée dans la mise en musique de textes poétiques. Ce qu'elle ne précise pas, mais moi je vous le précise, elle sait mettre en musique des sonnets. Or, un sonnet, c'est 4-4, jusque-là ça va, 3-3. Ah bon, d'accord. Bon, et elle vous fait ça avec un élan, une maestria, un équilibre qui fait que vous ne vous apercevez absolument pas qu'il peut y avoir justement un côté, mais il manque un vers ou 4 ans. Et ça, c'est un art. Hein. Les musiciens qui savent mettre les sonnets en musique, vous pouvez les compter sur les doigts de la main d'un pingouin. Ah bon. Bon, bien sûr, membre de la SACEM, donc évidemment nous avons tout noté. Et pour la guitare classique, ses professeurs, c'est Noblat, Hinojosa, Cardozo, Caceres, Brouet et Dumont. En flamenco, c'est Pena, et en jazz, Pena c'est le Peña, et en jazz, c'est Culaz. Tous ceux qui connaissent le monde de la musique reconnaissent ces noms et font A. Ah. Et tous ceux qui, comme moi, se disent, vu le résultat, ça doit être des pointures, font A. A obtenu de nombreux prix musicaux dont une médaille d'or. Elle ne m'a mis aucun prix musical. Médaille d'or, je ne sais pas de quoi. Bon, on se doute bien que c'est d'un conservatoire ou d'un grand festival, mais les modestes sont fatigants parfois. Également aussi, l'harmonie et le contrepoint dont elle fait un brillant usage vient de la Schola Cantorum et de l'École normale de musique de Paris. Alors, elle a déjà fait 10 albums, dont un qui est en vente ce soir, puisque sa voix alterne avec celle de Pierre Espervé. Donc c'est complètement dans le ton de ce soir. À propos de Pierre Espervé, Colette Klein. Prix de la jeune poésie François Villon en 78 et de la Rose d'Or en 83. Publié 13 recueils de poèmes, les plus récents étant aux éditions Alain Lucien Benoît, dont ceux d'ailleurs qui étaient à l'accueil. Elle paraît dans de nombreuses revues et anthologies. Alors inédit, il y a plusieurs récits et 2 pièces de théâtre. Évidemment dont nous attendons soit la publication, soit la représentation avec un intérêt certain. Également aussi, vous avez remarqué sur
sur le bas, il y avait une pile d'une petite revue blanche qui s'appelle Concerto pour marée et silence. Bon, c'est une revue qui est annuelle, donc elle publie depuis 2008. Elle est présidente de l'association Art et Jalons et secrétaire générale et trésorière de l'association Aliénor. Donc quelqu'un qui est complètement plongé dans le monde de la poésie, quelqu'un qui vit au rythme de la poésie, tout en acceptant la règle du jeu, c'est-à-dire les éditeurs, c'est-à-dire les éditions, c'est-à-dire les concours, etc. Ce qui n'est pas la partie la plus facile ni la plus agréable du métier, mais cela nous permet justement de la connaître, et ça, c'est quand même appréciable. Et bien c'est pourquoi l'échelle à coulisses est vraiment très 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 heureuse de remettre ses clés à Bernadette Nicolas et Colette Klein. Colette est déjà partie dans la poésie. Elle va revenir très bientôt. Merci à toi. Marie. Bonsoir à tous et à toutes. Vieille du cours de Murcie, avez-vous entendu couler la perle d'eau qui grossit sous les doigts d'une guitare absente? C'est de nacre l'accent d'une ancienne complainte qui revint les Espagnes de château en château. Le temps sèche la terre sans qu'une éphéméride marque combien de fois il caressait le sol, et la guitare pose sur une clé de sol le jusant de l'amour à travers les mirages. Lyre de nos pensées en gouttes de pénombre sous le ciel d'un balcon, aux sanglots des exils, ses pleurs passent l'oubli sur le vent des secondes, ses paroles d'espoir hantent le toit des nuits. Vieille cour de Murcie que le passé recherche lorsque la mélodie pénètre sous la peau, avec les nostalgies scintillées se déversent dans les lointains jardins les rayons des génots. Et la dernière note est offerte au regret d'un tremblement de l'air en nos regards de larmes qui donne à la guitare à jamais son charme et son secret. Si je vous dis que le soleil dans la forêt est comme un ventre qui se donne dans un lit, vous me croyez? Vous approuvez tous mes désirs? Si je vous dis que le cristal d'un jour de pluie sonne toujours dans la paresse de l'amour, vous me croyez? Vous allongez le temps d'aimer? Si je vous dis que sur les branches de mon lit fait son nid un oiseau qui ne dit jamais oui, vous me croyez? Vous partagez mon inquiétude. Si je vous dis que dans le golfe d'une source tourne la clé d'un fleuve en trouvant la verdure, vous me croyez? Encore plus, vous comprenez? Mais si je chante sans détour ma rue entière et mon pays entier comme une rue sans fin, vous ne me croyez plus. Vous allez au désert, car vous marchez sans but, sans savoir que les hommes ont besoin d'être unis, d'espérer, de lutter pour expliquer le monde et pour le transformer. D'un seul pas de mon cœur, je vous transformerai. Je suis sans force, j'ai vécu, je vis encore, mais je m'étonne de parler pour vous ravir, quand je voudrais vous libérer pour vous confondre aussi bien avec l'algue et le jonc de l'aurore qu'avec nos frères qui construisent leur lumière.
et ne me laisse pas dormir. Ces rêves en pleine lumière font s'évaporer les soleils, me font rire, pleurer et rire, parler sans avoir rien à dire. Elle est debout sur mes paupières et ses cheveux sont dans les miens. Elle a la forme de mes mains, elle a la couleur de mes yeux. Elle s'engloutit dans mon ombre comme une pierre sur le ciel. Elle a toujours les yeux ouverts et ne me laisse pas dormir. Ses rêves en pleine lumière font s'évaporer les soleils, me font rire, pleurer et rire, parler sans avoir rien à dire. La sottise, l'erreur, le péché, la lésine occupent nos esprits et travaillent nos corps, et nous alimentons nos aimables remords, comme les mendiants nourrissent leur vermine. Nos péchés sont têtus, nos repentirs sont lâches, nous nous laissons payer grassement nos aveux, et nous croyons rentrer gaiement dans le chemin bourbeux, croyant par de vils pleurs laver toutes nos tâches. Sur l'oreiller du mal, c'est Satan trismégiste qui berce longuement notre esprit enchanté, et le riche métal de notre volonté est tout vaporisé par ce savant chimiste. C'est le diable qui tient les fils qui nous remuent. Nos objets répugnants, nous trouvons des appâts. Chaque jour vers l'enfer, nous descendons d'un pas, sans horreur, à travers des ténèbres qui puent. Ainsi qu'un débauché pauvre qui baise et mange le sein martyrisé d'une antique catin, nous volons au passage un plaisir clandestin que nous pressons bien fort comme une vieille orange. Serré, fourmillant, comme un million d'helminthes, dans nos cerveaux, dans nos cerveaux ribote un peuple de démons, et quand nous descendons, la mort dans nos poumons descend, fleuve invisible, avec de sourdes plaintes. Si le viol, le poison, le poignard, l'incendie n'ont pas encore brodé de leurs plaisants dessins le canevas banal de nos piteux destins, c'est que notre âme, hélas, n'est pas assez hardie. Mais parmi les chacals, les panthères, les lys, les singes, les vautours, les scorpions, les serpents, les monstres glapissants, hurlant, grognant, rampant, dans la ménagerie infâme de nos vices, il en est un plus laid, plus méchant, plus immonde. Quoiqu'il ne pousse ni grand geste, ni grand cri, il ferait volontiers de la terre un débris, et dans un bâillement avalerait le monde. C'est l'ennui. L'œil chargé d'un pleur involontaire, il rêve d'échafaud en fumant son cas. Tu le connais, lecteur, ce monstre délicat, hypocrite lecteur, mon semblable, mon frère. La rue, assourdissante, autour de moi hurlait. Longue, mince, en grand deuil, douleur majestueuse, une femme passa d'une main fastueuse, soulevant, balançant le feston et l'ourlet, agile et noble, avec sa jambe de statue. Moi, je buvais crispé comme un extravagant, dans son œil, ciel livide où germe l'ouragan, la douceur qui fascine et le plaisir qui tue. Un éclair, puis la nuit. Fugitive beauté dont le regard m'a fait soudainement renaître. Ne te verrai-je plus que dans l'éternité. Ailleurs,
bien loin d'ici, trop tard, jamais peut-être. Car j'ignore où tu fuis, tu ne sais où je vais. Oh toi que j'eusse aimé, oh toi qui le savais. Je vis, je meurs, je me brûle et me noie. J'ai chaud extrême en endurant froidure. La vie m'est trop molle et trop dure. J'ai grands ennuis entremêlés de joie. Tout à un coup, je ris et je larmoie. En un plaisir, ma grève tourment j'endure. Mon bien s'en va et jamais il dure. Tout en un coup, je sèche et je verdoie. Ainsi, amour inconstamment me mène. Et quand je pense avoir plus de douleur, sans y penser, je me trouve hors de peine. Puis, quand je crois ma joie être certaine et être au haut de mon désir et heure, il me remet en mon premier malheur. Baise mon corps, rebaise-moi et baise. Donne-moi un de tes plus savoureux, donne-moi un de tes plus amoureux. Je t'en rendrai 4 plus chauds que braise. Là, te plains-tu ça, que ce mal j'apaise en t'en donnant 10 autres douceurs. Ainsi mêlant nos baisers tenteurs, jouissons-nous l'un de l'autre à notre aise. Leur double vie à chacun en suivra, chacun en soi et son ami vivra. Permets m'amour penser quelque folie. Toujours suis mal vivant discrètement et ne me puis donner contentement. Si hors de moi ne fait quelque saillie. Le petit homme qui chantait sans cesse, le petit homme qui dansait dans ma tête, le petit homme de la jeunesse a cassé son lacet de soulier. Et toutes les baraques de la fête, tout d'un coup, se sont écroulées. Et dans le silence de cette fête, dans le désert de cette fête, j'ai entendu ta voix heureuse, ta voix déchirée et fragile, enfantine et désolée, venant de loin et qui m'appelait. Et j'ai mis ma main sur mon cœur, où remuait ensanglanté les 7 éclats de glace de ton rire étoilé. Oh la guitare en sa gorge et mon cœur enclos. Moi qui ne fus qu'un chien bâtard, je n'ai vécu que le sanglot. Ou la guitare quand on aime et l'autre ne vous aime pas, qu'on fasse taire le poème, entendez-moi pleurer tout bas. Sur la guitare, la guitare. Oh la guitare, elle fait nuit, mieux que la nuit. Les larmes sont seul nectar, tout le reste n'est que du bruit. Ou la guitare pour le rêve, oh la guitare pour l'oubli. Le verre à quoi la main le lève, à l'âge où l'on dort dans les lits.
sans la guitare, la guitare. La guitare, ma guitare, il me la faut pour que je croie à ce triste air, à ce triste art qui m'aide à mieux porter ma croix. Oh la guitare du calvaire, oh la guitare sans tes yeux, brûler ma voix, brûler mes vers. Oh la guitare d'être vieux. Guitare, guitare. J'ai tant rêvé de toi que tu perds ta réalité. Est-il encore temps d'atteindre ce corps vivant et de baiser sur cette bouche la naissance de la voix qui m'est chère? J'ai tant rêvé de toi que mes bras habitués en étreignant ton ombre à se croiser sur ma poitrine ne se plieraient pas au contour de ton corps peut-être, et que devant l'apparence réelle de ce qui me hante et me gouverne depuis des jours et des années, je deviendrais une ombre sans doute. Oh, balance sentimentale! J'ai tant rêvé de toi qu'il n'est plus temps sans doute que je m'éveille. Je dors debout, le corps exposé à toutes les apparences de la vie et de l'amour. Et toi, la seule qui compte aujourd'hui pour moi, je pourrais moins toucher ton front et tes lèvres que les premières lèvres et le premier front venu. J'ai tant rêvé de toi, tant marché, parlé, couché avec ton fantôme, qu'il ne me reste plus peut-être, et pourtant, qu'à être fantôme parmi les fantômes. Et plus ombre sans foi que l'ombre qui se promène et se promènera allègrement sur le cadran solaire de ta vie. Elle a passé la jeune fille, vive et preste comme un oiseau, à la main une fleur qui brille, à la bouche un refrain nouveau. C'est peut-être la seule au monde dont le cœur au mien répondrait, qui venant dans ma nuit profonde d'un seul regard l'éclaircirait. Mais non, ma jeunesse est finie, adieu doux rayon qui m'a lui. Parfum, jeune fille, harmonie, le bonheur passé, il a fui. Je suis le ténébreux, le veuf, l'inconsolé, le prince d'Aquitaine à la tour abolie. Ma seule étoile est morte, et mon luth constellé porte le soleil noir de la mélancolie. Dans la nuit du tombeau, toi qui m'as consolé, rends-moi le polype et la mer d'Italie, la fleur qui plaisait tant à mon cœur désolé, et la treille ou le pampre à la rose salie. Suis-je amour ou Phébus, Lusignan ou Biron, mon front est rouge encore du baiser de la reine. J'ai rêvé dans la grotte où nage la sirène, et j'ai 2 fois vainqueur traversé l'Achéron, modulant tour à tour sur la lyre d'Orphée
les soupirs de la sainte et les cris de la fée. Bonsoir, doux amours. Bonsoir, comme disait Shakespeare, Bonsoir, mon petit pote. comme disait Jules, Bonsoir, bonsoir. mon père, Mon père. comme disait l'enfant de cœur, Bonsoir, bonsoir, mon fils. comme disait le curé, Bonsoir, Viennois. comme disait l'enfant de cœur, Bonsoir, mon chou. comme dit le jardinier, Bonsoir, les enfants. comme disent les enfants, Ariane, bonsoir, ma sœur. comme aurait dit Racine, Bonsoir, mon trésor. comme disent les banquiers, Bonsoir, ma pipette. comme dit la fermière, Bonsoir, mon loup. comme dit la bergère, Bonsoir, les amoureux. comme disent les eunuques, Bonsoir, bonsoir, bonsoir. comme disent les inconnus, 1000 bonsoirs de bonsoir. comme disent les militaires, les nourrices et les chaisières, Bonsoir, tout le monde. comme tout le monde le dit. Vos gueules là-dedans. Disent enfin les poètes, et comme ils ont raison. Le palais de Gormaz, comte et gobernador est en deuil. Pour jamais dort couché sous la pierre, l'hidalgo dont le sang a rougi la rapière de Rodrigue appelé Cid Campeador, de Rodrigue appelé Cid Campeador. Le soir tombe, invoquant les deux saints Paul et Pierre, Chimène envoie le noir, s'accoude au mirador, et ses yeux dont les pleurs ont brûlé la paupière regardent, sans rien voir mourir le soleil qui dort. Mais un éclair soudain fulgurant sa prunelle, sur la plaffe à Rodrigue et debout devant elle, impassible et hautain, drapé dans sa capa, le héros meurtrier, appalant, se promène. Dieu soupire à part soi la plaintive Chimène. Qu'il est joli garçon, l'assassin de papa. Qu'il est joli garçon, l'assassin de papa. Qu'il est joli garçon, l'assassin de papa. Où fuyez-vous, madame? N'est-ce point à vos yeux un spectacle assez doux que la veuve d'Hector, pleurant à vos genoux? Je ne viens point ici par de jalouses larmes vous envier un cœur qui se rend à vos charmes. Par une main cruelle, hélas, j'ai vu percer celui où mes regards prétendaient s'adresser. Ma flamme par Hector fut jadis allumée. Avec lui dans la tombe elle s'est enfermée. Mais il me reste un fils. Vous saurez quelque jour, madame, pour un fils, jusqu'où va notre amour. Mais vous ne saurez pas, du moins je le souhaite, en quel trouble mortel son intérêt nous jette, lorsque de tant de biens qui pouvaient nous flatter, c'est le seul qui nous reste, et qu'on veut nous l'ôter. Hélas, lorsque lassés de 10 ans de misère, les Troyens en courroux menaçaient votre mère, j'ai su de mon Hector lui procurer l'appui. Vous pouvez sur Pyrrhus ce que j'ai pu sur lui. Que craint-on d'un enfant qui survit à sa perte? Laissez-moi le cacher en quelque île déserte. Sur les soins de sa mère, on peut s'en assurer. Et mon fils avec moi n'apprendra qu'à pleurer. Voici tout en cendres Sappho, dont ce fut le moindre défaut d'aimer Vénus, les coquillages que vous en trouverez sur les plages, le feu qu'elle éteint dans la mer n'était pas la flamme des cierges, comme fleurs rougissent les vierges, Sappho rougit comme le fer. Ce feu dont ne reste que poudre, tu
fut jadis une cité. Mais soyons justes car la foudre y tomba d'un autre côté. Non, Sappho vous apprit à lire, vierge dans son propre roman. Elle repose maintenant entre les jambes de sa lyre, sur ce beau corps mélodieux. Elle repose chez les dieux. Sappho, déesse médiane, entre Cupidon et Diane. Rien ne m'effraie plus que la fausse accalmie d'un visage qui dort. Ton rêve est une Égypte, et toi, c'est la momie, avec son masque d'or. Où ton regard va-t-il sous cette riche empreinte d'une reine qui meurt? Lorsque la nuit d'amour t'a défaite et repeinte comme un noir embaumeur. Abandonne, ô marraine, ô mon canard sauvage, les siècles et les mers. Reviens flotter dessus. Abandonne ton visage qui s'enfonce à l'envers. Mauvaise compagne, espèce de morte, de quel corridor pousses-tu la porte dès que tu t'endors? Je te vois quitter ta figure close, bien fermée à clé, ne laissant ici plus la moindre chose que ton chef bouclé. Je baise ta joue et serre tes membres, mais tu sors de toi sans faire de bruit, comme d'une chambre. On sort par le toit. Je fais souvent ce rêve, étrange et pénétrant, d'une femme inconnue, et que j'aime et qui m'aime, et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et m'aime et me comprend. Elle me comprend, et mon cœur, transparent pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème pour elle seule, et les moiteurs de mon front blême, elle seule les sait rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore, son nom. Je me souviens qu'il est doux et sonore comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. Je marche à côté d'une joie qui n'est pas à moi, d'une joie que je ne puis pas prendre. Je marche à côté de moi en joie, j'entends mon pas en joie qui marche à côté de moi, mais je ne puis changer de place sur le trottoir, je ne puis pas mettre mes pieds dans ces pas-là et dire « voilà, c'est moi ». Je me contente, pour le moment, de cette compagnie. Mais je machine en secret des échanges, par toutes sortes d'opérations, des alchimies, par des transfusions de sang, des déménagements d'atomes, afin qu'un jour, transposé, je sois porté par la danse de ces pas de joie, avec le bruit décroissant de mon pas à côté de moi, avec la perte de mon pas perdu, s'étiolant à ma gauche, et s'en allant sous les pieds d'un étranger qui prend une rue transversale.
dimanche ayant l'eau passée, suis entrée après-midi dans le cœur et la pensée du roi qui m'a l'amour dit. Adieu, comme il m'a bercé en son doux cœur du lundi, mais dans son cœur du mardi, son amour s'est renversé. Dans son cœur du mercredi, une autre m'a remplacé. J'ai de son cœur du jeudi trouvé la porte glacée. En vain comme trépassé, dont le pas est peu hardi, je reviens toujours chassé à son cœur du vendredi. Dans son cœur du samedi, le vent m'a tout effacé. Jamais ne serait placé en son cœur du dans son cœur du samedi, le vent m'a tout effacé. Jamais ne serait placé en son cœur du paradis. Celle qui pourrit dans mon cœur, c'est la lueur qui rôde, chantant le malheur, en haut, en bas, toujours. Nuit sur la nuit, c'est fête, enfonçons la détresse sous l'ouate d'une joie épaisse. Nuit sur la nuit, c'est la faiblesse du cœur brisé par de trop beaux visages sur la route. La pourriture est dans mon souffle, et ce vent c'est le siffleur fascinant, c'est la dent, ce goût de saumure. De ce gouffre avant, la fuite en bas, la tête sous la nuit des trop douces larmes. Plaie du jour à mon flanc, la nuit c'est mon sang qui s'enfuit par ce trou blanc. Soleil qui me baigne jusqu'au petit matin, m'ôte la faim. Au petit matin de ma faim, personne n'entend, personne. Personne ne tend la main. Je suis l'aiguille, l'aiguille dans le tas de foin, le foin sans fin, l'étouffeur à la fin. Personne ne vient, personne ne pleure, sauf toujours la même, la terreur. J'ai composé pour toi une valse comme ça que jamais ne chantera personne. J'ai voulu qu'il y ait à boire et à manger dans ma valse et voilà le résultat. Une valse en forme de chaise à repriser des bas. Une valse en forme de fraise qu'on mange avec ses doigts. Une valse avec des écailles comme un petit poisson. Une valse pour les volailles et pour les saucissons. Une valse en bois des îles. Une valse en fil à fil. Une valse à aiguiser les vieux couteaux rouillés. Une valse en peau d'anchois. Une valse en pâté de foie. Allons chanter dans les bois. Une valse épaisse et solide pour construire une maison. Une valse à faire un bobide en toute saison. Une valse épaisse et solide pour construire une maison. Une valse à faire un bobide en toute saison. Je me suis aperçue que ma valse tordue ne t'avait pas rendu hommage. Et j'ai aussitôt fait un très joli couplet pour célébrer mamie et le voici. Une valse en forme d'endive comme tes grands yeux bleus. Une valse longue et furtive pour pleurer tous les deux. Une valse en forme de chèvre, roulons-nous dans les prés. Prête-moi vite tes lèvres, oh oui, je te les rendrai. Viens, je te donnerai mon petit cœur de poulet. Nous valserons jusqu'au jour sans nous arrêter. La valse des dingos sur le pont d'un cargo de Gigot pour Santiago. Une valse tendre et subtile, tout comme toi et moi, que la vie est facile quand je suis dans tes bras. Une valse tendre et subtile, tout comme toi et moi, que la vie est facile quand je suis dans tes bras. Ah, que la vie est facile quand
je suis dans tes bras. Il a dévalé la colline. Ses pas faisaient rouler les pierres. Là-haut, entre les 4 murs, la sirène chantait sans joie. Il respirait l'odeur des arbres. Il respirait de tout son corps. La lumière l'accompagnait et lui faisait danser son ombre. Pourvu qu'il me laisse le temps. Il sautait à travers les herbes. Il a cueilli 2 feuilles jaunes gorgées de sève et de soleil. Des canons d'acier bleu crachaient de courtes flammes de feu sec. Pourvu qu'il me laisse le temps. Il s'est approché près de l'eau. Il y a plongé son visage. Il y a bu. Il riait de joie. Pourvu qu'il me laisse le temps. Il s'est relevé pour sauter. Pourvu qu'il me laisse le temps. Une abeille de cuivre chaud l'a foudroyé sur l'autre rive. Le sang et l'eau se sont mêlés. Il avait eu le temps de voir, le temps de boire à ce ruisseau, le temps de porter à sa bouche 2 feuilles gorgées de soleil, le temps de rire aux assassins, le temps d'atteindre l'autre rive, le temps de courir vers la femme. Il avait eu le temps de vivre. C'est mon poème que je veux éditer. Ah, je l'aime, mon pommier. Oui, mon poème, c'est à propos d'un pommier. Car je l'aime, mon pommier. Il donne des poèmes, mon pommier. C'est pour ça que je l'aime, la pomme au pommier. Je la sucre et j'y mets de la crème sur la pomme au pommier. Et ça vaut bien le poème que je vais éditer. Le difficile est de bien trouver sa place et de retrouver la communication avec soi. Le tout est dans une certaine floculation des choses, dans le rassemblement de toute cette pierrerie mentale autour d'un point qui est justement à trouver. Et voilà, moi, ce que je pense de la pensée. Certainement, l'inspiration existe. Et il y a un point phosphoreux où toute la réalité se retrouve, mais changée, métamorphosée. Et par quoi? Un point de magique utilisation des choses. Et moi, je crois aux aérolithes mentaux, à des cosmogonies individuelles. Vous êtes mon palais, mon soir et mon automne, et ma voile de soie, et mon jardin de lys, ma cassolette d'or et ma blanche colonne, mon parc et mon étang de roseaux et d'iris. Vous êtes mes parfums d'ambre et de miel, ma palme, mes feuillages, mes chants de cigales dans l'air, ma neige qui se meurt d'être hautaine et calme, et mes algues et mes paysages de mer. Et vous êtes ma cloche aux sanglots monotones, mon île fraîche et ma secourable oasis. Vous êtes mon palais, mon soir et mon automne, et ma voile de soie et mon jardin de lys. Vous êtes mes parfums d'ambre et de miel, ma palme, mes feuillages, mes chants de cigales dans l'air, ma neige qui se meurt
d'être hautaine et calme, et mes algues et mes paysages de mer. Vous êtes mon palais, mon soir et mon automne, et ma voile de soie, et mon jardin de lys, ma cassolette d'or et ma blanche colonne, mon parc et mon étang de roseaux et d'iris. La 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 la. La grande amour que vous m'aviez donnée, le vent des jours a rompu ses rayons. Où fut la flamme, où fut la destinée, où nous étions, où par la main serrée nous nous tenions. Notre soleil, dans l'amour, fut pensé, l'orbe pour nous de l'être sans second, le second ciel d'une âme divisée, le double exil où le double se fond. Son lieu pour vous apparaît cendre et crainte. Vos yeux vers lui ne l'ont pas reconnu. L'extrême, un astre enchanté qui portait hors d'atteinte l'extrême instant de notre seule étreinte vers l'inconnu. Mais le futur dont vous attendez vivre est moins présent que le bien disparu. Toute vendange à la fin qu'il vous livre, vous la boirez, sans pouvoir être qu'ivre du vin perdu. J'ai retrouvé le céleste et sauvage, le paradis où l'angoisse et désir, le haut passé qui grandit d'âge en âge. Il est mon corps et sera mon partage après mourir. Quand dans un corps ma délice oubliée, où fut ton nom, prendra forme de cœur, je revivrai notre grande journée et cet amour que je t'avais donné pour la douleur. Nuit par-dessus tête et sans jamais se parler, ils cherchent le chemin qui ramène à la vie. Sans givrer dans les artères, ils s'en sont allés, sans comprendre le pas chancelant et transé. Le temps bâtit le songe, ensuite le détruit, le souvenir des morts aveugle les vivants, et même leur donne l'illusion que le cri peut encore sublimer leur dernier tremblement. Nuit par-dessus tête et sans jamais se parler, ils cherchent le chemin qui ramène à la vie, le chemin bordé de pavots ensoleillés qui les enivre jusqu'au bonheur interdit. Mais l'amour qui détruit, ensuite reconstruit, enlumine le livre d'éveil des amants et l'éblouit d'images qui portent les fruits guérisseurs, rassasiés de lumière et de vent. Nuit par-dessus tête, ils vont enfin se parler et chercher le chemin qui ramène à la vie. La fièvre ouvre une fenêtre de feu sur l'été, couvert d'arbres irés et d'oiseaux fleuris. Nuit par-dessus tête, ils vont enfin se parler et chercher le chemin qui ramène à la vie. Nuit par-dessus tête, ils vont enfin se parler et chercher le chemin qui ramène à la vie. Je suis née pas plus tard qu'aujourd'hui. Pour le monde, je suis née dans ma date de naissance, mais je suis née dans l'infini des êtres, en pleine solitude des serpentations d'une foison de lianes. Je suis née par quel mirage, sans avoir été conçue. Soudain, je me suis retrouvée seule dans un fouillis de fougères géantes à l'âge du Carbonifère.
Je croyais être sur un chemin, au cœur du mutisme des marais et des bois. Par le vacarme de milliers d'espèces, ululements, chair, froissements, frissons, extrêmes de la gamme des battements. Je croyais entendre un sentier. J'étais seule aux antipodes de ma vie. Ma vie. Je connaissais les garde-fous de ma quantité d'années. Je connaissais la toile de fond de mon théâtre. J'avais en mémoire l'injonction des limites. Mais quand j'enlevais de leur boîte les bribes de rêve déposées par le temps, une étendue s'ouvrait devant mon miroir. Une étendue d'ombre, de pénombre, de nuées, de formes d'âme, d'échos aussi. Une étendue qui devenait oubli, parce qu'il n'y avait pas à se souvenir, puisqu'il était dit que j'étais déjà présent aux terres d'insolites, avant que j'y vienne. Si réel maintenant que j'en partageais la brise, je respire ma rêverie. Vous êtes dans le grain de poivre. Quand on passe la tête et les bras dans la camisole étroite du poème, on ne sait quel fantasme vous enfermera au cœur des engrenages du néant. En ces temps, les herbes s'étouffent. Fausse au sein de tous les pics, l'unique vestige de quelques arpents, de pâture de mousse, se dissout dans la cordillère des années. Mais au moment du coma de votre âme, voilà qu'un reflet dégringole de roche en roche, emportant dans son fracas la preuve d'une échappée. Alors vous vous agrippez aux dentures du gouffre, vous élargissez à chaque temps votre faculté d'arbuste pour en faire un poumon, une gerbe, un arc-en-ciel, et vous gagnez de nuées en champs vos miroirs d'astres, et vous entourez sinueusement dans vos jambes allongées à l'impossible l'univers que vous serrez dans vos spasmes. Vous êtes enfin libre sur la plage tournante de vos bras ajoutés, dans l'étourdissement de cette fiole vitriole qui suinte aux nausées de votre poème. Plaise à mon bras que je soulève un globe, que je déverserai par monts et par veaux dans les surprises de mes golfes. Plaise à l'onde ouvrant l'huile d'un mage de rivaliser d'élégance avec mes fleurs pour redire ma terre. Plaise à la marée d'infléchir mes sommeils au chevet d'une torpeur, aux recommencements invisibles du gouffre. Plaise à tout l'horizon d'allumer 20 000 phares que je renferme en moi, bien que mon océan se taise au jour. Plaise au roi des lagons, qui s'émet d'algues et de roches sans que j'arme mes yeux d'embrun. Plaise à l'ouragan de murmurer mes doutes aux flocons de mon chant lorsque les mots ont répété les portes. Plaise à mes cris de franchir les remous pour atteindre au lointain la maison du rivage que je crée dans la mer. Dont le premier, La rue Mercœur, mis en musique par Bernadette Nicolas, et le second, un sketch intitulé Les Bordereaux. Près du boulevard Richard Noir, en allant vers Ménilmontant, elle s'occupait de ses 3 moutards pour tuer la vie en l'enterrant. Il était revenu la voir, ramenant sa gueule à bout portant et son faux air de blouson noir. Dans le quartier de ses 18 ans, on disait qu'il n'avait pas de cœur, autant lointain qu'elle était sa môme et qui se baladait dans le royaume. Sur le pavé gris de la rue Mercœur, rue Mercœur. Ah, qu'on s'est tripé en ce temps-là, dans la rue Vierge des bagnoles, on se prétendait pas vous là, et l'argot rythmait les torgnoles. On buvait un peu de ratafia et du Pernod le jour sans alcool. Plus tard il fit le coup de feu là-bas avec les gars des Batignolles. C'est peut-être parce qu'il n'avait pas de cœur qu'il l'entraînait vers la bastoche, montrant qu'il n'était pas si cloche. Puis il a placard rue Mercœur, rue Mercœur. Elle fricotait dans sa cuisine pendant qu'à l'école les mouflets usaient leur froc, et qu'à l'usine le mari reluquait ses rivets et lui parla de son origine. Dit qu'il l'avait toujours aimé et regretta que pour une rouquine après la guerre il l'eût quitté. C'est peut-être parce qu'il n'avait pas de cœur, ou plutôt pour géocynique, qu'il la fit tourner en bourrique devant les voisins de la rue Mercœur, rue
Le grand Jacques et le fils de la mercière, les deux copains du temps passé, l'ont guetté devant la porte cochère. Pendant qu'il était au premier, elle l'avait cru et tant aimé qu'ils l'accrochèrent près de l'épicière et l'étendirent mou sur le pavé. Parce qu'il lui reprochait ses manières, c'est peut-être parce qu'il avait trop de cœur que longtemps après cette vieille idylle, il vint crever dans ce coin tranquille. Un matin de printemps, rue Mercœur, rue Mercœur. Qu'est-ce que vous faites là? Moi, j'inscris les bordereaux sur le livre. Pour quelle raison? Aucune. Pourquoi le faites-vous? Parce que je reçois les bordereaux. Qui vous les envoie? Quelqu'un. Qui vous les apporte? Le planton. Vous les donnez à qui? Au planton. Qu'est-ce qu'il en fait? Il les porte ailleurs. Chez qui? Chez quelqu'un. Vous savez bien où il les porte. Oui. Au bureau 102. Qui est au bureau 102? Quelqu'un. Et le livre, ça sert à quoi? Ah, rien. Qui le consulte? Personne. Qu'avez-vous à voir avec les bordereaux? Rien. Pourquoi les recevez-vous? Pour les inscrire sur le livre. Qui vous a dit de les inscrire sur le livre? Ah, la personne qui était avant moi. Elle vous a donné la raison? Non. Vous la connaissez? Non. Vous l'avez vue? Non. Ah, vous moquez pas de moi? Non, je suis arrivée le soir, elle était partie le matin. Comment vous a-t-elle passé la consigne? Par écrit, elle a dit inscrire les bordereaux sur le livre. Vous savez où vous travaillez? Non. Vous connaissez bien votre service quand même? Ouais, c'est ici. Qu'est-ce que vous y faites? J'ai inscrit les bordereaux sur le livre. Autour de vous, qu'est-ce qu'ils font? Je sais pas. Je parie que vous ne connaissez même pas le nom de votre employeur. Si. Alors comment le savez-vous? Ah, mais c'est marqué sur ma feuille de paye. Alors, comment s'appelle-t-il? Ah, c'est la compagnie centrale d'information, de renseignement et de documentation des personnes mal informées. Excusez-moi, j'ai encore des bordereaux à inscrire sur le livre. Bravo. Bernadette Nicolas. Ouh. Oui. Faut rendre les clés. Ah oui, les clés. Faut rendre les Faut clés. rendre les clés. Où sont-elles? Ah bah si t'as remis les clés, Ah, alors. en bas. Là, là, là. C'est ce sketch qui continue. Merci Marie. Ton accueil, toujours très, très chaleureux. C'est moi qui vous remercie. Colette? Non, oui, j'en ai que deux, mais pour être Schoenberger, il faut... Colette? Colette, s'il vous plaît, vous faites partie du spectacle, si vous souvenez. Wow, semble-t-il. C'était magnifique, c'était merveilleux. Nous avons passé un moment splendide, donc chacune dans son monde, mais en se répondant, en étant un écho l'une de l'autre, une complémentarité extraordinaire. C'était vraiment un moment de grâce, un moment de bonheur total. Et on a prolongé cette température à tout comme on aurait pu faire pendant le spectacle. Ça, je crois que c'est le plus dur. Je crois que c'est le plus dur dans le récital de poésie, parce qu'évidemment, on ne peut pas applaudir à chacun, c'est pas possible. Ça casse. Ça casse, voilà. Voilà, mais dans un sens, il y en a vraiment où ça déborde, et d'ailleurs, il y a une fois où Il y a le dialogue. Là. voilà, et là on a explosé quand même parce que c'était pas possible. C'était au-dessus de nos forces. Vous savez, à la Comédie Française, ils nous avaient fait ce coup, c'était très mode pendant un temps. Merci de ne pas applaudir.
dernières de Léo Ferré, enfin les derniers récitals de Léo Ferré nous échouent aussi. Ah oui. Oui, ça va être la dernière chanson, mais je ne veux pas d'applaudissements. Il sortait donc dans un silence total, ce qui évidemment on avait, on a évidemment donc on était en larmes, on avait la gorge nouée puisqu'on ne pouvait pas se libérer par ce remerciement, par cet échange qui est l'applaudissement. Donc comme ça on s'en souvenait beaucoup mieux. Le salopard. Le salopard. Non, j'ai rien contre Ferré, mais enfin c'était quand même une belle vacherie à nous faire. Heureusement, nous, on peut vous applaudir. On peut justement repartir avec un discours, avec un recueil. C'est une façon d'avoir un léger écho, un petit écho du moment de grâce, du moment unique, du moment prodigieux de Ça n'a Colette. rien à voir avec ce qu'on a lu, donc. Oui, non, justement. Ah, les modestes. Jean-Paul, ne sois pas modeste. Jamais. Jamais, Jean-Paul. Bon, oui, parce qu'en effet, là, vous avez lu des textes donc, qui ne sont pas de vous. Voilà. Voilà. Bon, vous écrivez, toutes les récompenses que j'ai citées va votre œuvre à vous. Voilà. Donc, si vous voulez... Et dans la revue, il y a des extraits du texte de Pierre Esplin. Magnifique, magnifique. Donc, alors, c'est la revue de ces petits... Le titre de la revue vient d'un livre de Pierre. D'accord. Parfait, magnifique. Donc, comme ça... Dehors du texte. Ouais. Donc comme ça, c'est une façon comme ça de prolonger.